Abatuura nibagamba ngu hati nibaraara n'amatungo gaabo omu nju, abandi nibaraara aheeru bakoomire ebintu byabo ahabw'obushuma kweyongyera. Obushuma bukanyire, bariyo nibatwara ente z'abantu, bariyo nibatwara embuzi z'abantu, bariyo nibatwara enkoko z'abantu, ebitookye omu ntookye tibyakirimu. Nibatwibira kimwe, nibiiba ebitookye, nibiiba embuzi, eka ku orikurugamu waaza nk'aha kanisa eri Sande bagihenda bataahamu. Oshanga ebintu byona babyimukiize nibaronda sente. Twibire ebitookye, baaba ab'okutwibira enkoko, baaba ab'okutwibira amabuzi. Aba nibagamba ngu abashuma aba ku barikubakwata, ab'obushoboorozi barahuka kubarekura batakabatwire mu kooti. Baabo barugayo. Kwonka tutaireho omuranga kugira ngu ou baraakwate bamwotsye. Nambwenu haine ou baarugire kwokyeza oku nyaburiza na famire ye yoona. Sam Mucunguzi, Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Ntungamo naagira ngu kubuhikire obwire bw'ebiro bikuru obushuma bweyongyera kandi ngu pooriisi terikumara okukuuma disiturikiti yoona. Nkwataniise na Security rdc hamwe boona na Security Agencies na ba LC wanu na muno muno kambanze LC wanu obe niiwe chairman wa Security owengira ki ow'ekyanga LC tu niiwe chairman wa Security w'ekyanga LC siri niiwe chairman wa Security w'ekyanga. Mucunguzi nayenda ngu abatuura hati bazabuzoora amaisho. Iwe orikundeeba niiwe security y'okubanza one kuri nomanya ngu oine eduuka yaawe oine akaduuka kakye raaramu. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.